ayam yang 3 hari sakit, dia itu ngorok sama suhu tubuhnya demam, 3 hari tidak bertelur. Hari ini dia kembali bertelur. Ini dia telurnya guys. Telurnya warnanya agak putih seperti ini setelah 3 hari dia sakit. Kemarin kami berikan dia Tetaklor 2 kali sehari dan sekarang sudah sembuh. Semoga telurnya bisa membaik ke depannya. Semangat ayam.